Ay, güey, el otro día me vino un collar, miren. ¿Qué extraño? Hola. No va a ser como que se lo digo que extraño. Y ya, voy a presentaros de Parodia. Leñe. Ya están dando la marites. Va, por lo menos no me va a tocar ningún guille. Pues sí, tío. Ese soy yo. Y para poner de esta forma se tienes que decir: sal, gato. Y aparezco yo y así eso, o sea. ¿Entendiste, güey? Pues sí que entendí, pero no te entiendo. Sí, vas a ser una superheroína. Yo no creo en eso. ¡Muere! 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 Quiten el maldito collar.